Mein Gott, dass du naus denen zum Fest bestimmt hues, déi d'Faaschten aus Léift zu dir agerhall hun a sech allem enthal hun, wat s du has erlaabt. O mein Gott, dass d'Feier vun denger Léift an Hëtzt, déi sech aus dem vun dir bestëmmte Faaschten entweckelt, si an denger Saach entflamen an dass si sech doduerch dengem Luef an dengem Gedenken higinn. O mein Här, du hues si mam Ornament vum Faaschten, wat s du virschreifs, beschenkt, dofir verschéiner du si och duerch deng Gnod a jener eis Gonscht mam Ornament vun denger Akzeptanz. Well d'Dote vun de Mënschen hänken all vun dengem gudde Wëllen of a gi vun denge Gebotter bestëmmt. Giff du deem, deen d'Faaschte gebrach huet, als en ugesinn, deen et aderhal huet, da géif esou e Mënsch zu deene gezielt ginn, déi zënter aller Éiwegkeet d'Faaschten agehal hunn, a géif du bestëmmen, dass en, deen d'Faaschten agehal huet, et gebrach hätt, sou géif déi Persoun zu deene gezielt ginn, déi d'Kleed vun denger Offenbarung mat Stëbs beknascht hunn a wäit ewech si vum kristallklore Waasser vun dëser Liewensquell, an dass de Wäert vun all dot bestëmmt ass duerch dat, wat s du erlaabs a wat dengem Wëlle gefält, an dass si erkennen, dass d'Zil vun all deem, wat de Mënsch mécht, fest am Grëff vun denger Akzeptanz. Du, mein Här, du hues si mam Ornament vum Faaschten, wat s du virschreifs, beschenkt, derfir verschéiner du si och duerch deng Gnod a jener éis Gonscht mam Ornament vun denger Akzeptanz. Well d'Dote vun de Mënschen hänken all vun dengem gudde Wëllen of a gi vun denge Gebotter bestëmmt. Giff du deen, deen d'Faaschte gebrach huet, als en ugesinn, deen et aderhal huet, da géif esou e Mënsch zu deene gezielt ginn, déi zënter aller Éiwegkeet d'Faaschten agehal hunn, a géif du bestëmmen, dass en, deen d'Faaschten agehal huet, et gebrach hätt, sou geif déi Persoun zu deene gezielt ginn, déi d'Kleed vun denger Offenbarung mat Stëbs beknascht hunn a wäit ewech si vum kristallklore Waasser vun dëser Liewensquell. Lo bestemmen dann wat hinnen dat Gebot ausernee verfall, o mäi Gott, maach denge Denger, denger Bascht, fir dass hinne bewosst gëtt, dass dat Bescht an allem vun dengem Befehl an dengem Wuert ofhänkt, a dass de Wäert vun all dot bestëmmt ass duerch dat, wat s du erlaabs a wat dengem Wëlle gefält, an dass si erkennen, dass d'Zil vun all deem, wat de Mënsch mécht, fest am Grëff vun denger Akzeptanz. An dengem Uerdeléien looss si dat wëssen, fir dass guer näischt si vun denger Schéinheet ausschléisse kann an dësen Deeg, wou Christus verkënnegt, All Herrschaft ass deng, o du Papp vum Geescht an däi Frënd aus Lëft gelüft bass, Lëft gelüft bass du, dee jidderee gär huet, well du hues deng Schéinheet opgedeckt a fir deng Auserwielten dat niddergeschriwwen, wat si zum Traum vun der Offenbarung vun dengem gréissten Numm léit, engem Numm, deen d'Mënsche jéimeren déit, ausser déi, déi sech vun allem ausser dir lassgeléist hunn a sech him, der Offenbarer vun dir selwer an der Manifestatioun vun dengen Eegeschaften zougedréit hunn. O mäin Här, dien dir däin Aascht ass an all déi ronderëm dech sinn, hunn haut mat Faaschten opgehal, nodeem si an hirem Äifer dir ze gefalen et am Beräich vun dengem Haff agehal hunn. Pech sinn du fir hien a fir fir si a fir all déi, déi an dësen Deeg an deng Géigewaart kommen, all dat Gutt, dat s du an dengem Bauch bestëmmt hues, gefinnen dann, wat hinne souwell an dësem Liewen an am Liewen duerno nützt. Du bass wierklech den Allwëssenden, den Allweisen. Deeg an deng Géigewaart kommen, all dat Gutt, dat s du an dengem Bauch bestëmmt hues, gëff hinnen dann, wat hinne souwell an dësem Liewen an am Liewen duerno nützt. Du bass wierklech den Allwëssenden, den Allweisen. den Allweisen.